It's about time. Nthawi ya Nkhani ndipo madzulo ano muli ndine Ronald Mpaso poyamba nayi mitu yake. Akunyumba ya boma ati mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera safotokozera Malawi zimene zili mu ripoti lokhudza kukonzanso kagwiridwe ka ntchito mboma. Malawi Electoral Commission yapempha ogwira ntchito ake kuti azigwira ntchito mwachilungamo, ndipo bwalo la milandu mu mzinda wa Blantyre mawa ligamula ngati kuli koyenera kuti litulutse pa belo kapena ayi akuluakulu asanu a kampani ya mapeto. Ndi zimenezi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Nkhani yathu yoyamba akunyumba ya boma ati mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera safotokozera Malawi zimene zili mu ripoti limene komiti yofunanso kukonzanso kagwiridwe ka ntchito mboma inapereka kwa mtsogoleriyu lachisanu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima amene amatsogolera komitiyi anapereka ripoti ili kwa Chakwera ku nyumba ya boma yakamuzu mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano umene kunalibeko olemba nkhani zambiri mu ripoti ili. Kuchokera lachisanu sabata yatha pamene wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima ndi gulu lawo adapereka ripoti ili kwa mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera, anthu ambiri akhala akupempha Chakwera kuti ayike ripoti ili pa mbalambanda. Mwa ena, gulu la Human Rights Defenders Coalition lachisanu linati ndi lokhumudwa ndi chinsinsi chomwe chakhudza nkhani ya ripoti ili. Koma poyankhula ndi olemba nkhani mu mzinda wa Lilongwe lolemba, mmodzi mwa akuluakulu aku nyumba ya boma Shoni Kampondeni ati Chakwera sapereka ripoti ili kwa Malawi, koma azapereka maganizo amene azakhale zipatso zochokera ku ripoti ili. Brian Banda ndi mneneri wa nyumba ya boma ndipo akufotokoza. Atakhala pansi nkulingalira anaona kunena kuti ripoti limeneli liperekedwe internal. President Chakwera amalandira ma recommendations kuchokera kwa anthu osiyanasiyana. Chimene a vice president anadza chita ndikunena kuti aonane kaende a president awafotokozere kuti ntchito munatipatsa ija tayendako chonchi, ndipo mwambo umenewo unachitika. Why internal? Chinafunika kunena kuti committee ija apereke ripoti chifukwa ntchitoyi adawatuma ndi a president Chakwera. President Chakwera aunika zimenezi. These are recommendations. Recommendations ndiye kuti tugenza kuti muna mutatere. Popeza ntchito adatuma ndi president Chakwera aunika zimenezi ija. Chimene Malawi auzidwe ndi the decision imene president Chakwera will make on the recommendations that he has received from the committee. Pa 14 February chaka chino, President Lazarus Chakwera analamula Chilima kuti apange gulu la akatswiri kuti liunike bwino ntchito za boma m'dziko muno. Iwo anati kuunikanso ntchito za boma kuzachepetsa kusakazika kwa katundu komanso ndalama za boma. Senior Resident Magistrate Akia Mwanyongo wati agamula mawa ngati kuli koyenera kutulutsa pa belo kapena ayi akuluakulu asanu a kampani ya mapeto. Akuluakulu ako aganizira kuti anapalamula milandu yosiyanasiyana yokhudza kuzemba kulipira msonkho. Jameson Chauluka ali ndi ripoti. Asanuwa ndi Faizo Gafar Latif, Muhammad Gafar, Abdul Rashid Bakari, Yasin Muhammad ndi amati ni mpata. Alatifi adakadzipereka okha ku ofesi ya MRA la Mulungu pamene ena anayiwa adamangidwa lachisanu. Amene akuyimira anthuwa Ajai Banda auza bwaloli kuti asanuwa akukana milandu imene akuazenga. Pamene amapempha belo m'malo mwa anthuwa, a Banda
atsimikizira bwaloli kuti asanuwa ndi anthu otsata malamulo a dziko lino ndipo sangathawe mlandu. Iwo ati mwachitsanzo Latif adachita kukadzipereka okha ku ofesi ya MRA lachisanu. Abanda atinso atatu mwa asanu amene akuzengedwa milanduyi ndi anthu a zaka zoposa 60 ndipo ali pa chiopsezo chachikulu cha matenda osiyanasiyana muchitolokosi cha polisi. Amene akuyimira bungwe la MRA Anthony Chungu adakana pempho la beloli ponena kuti sitinabwere mu nthawi yake. Beatrice Mangwale akufotokoza. Sikuti zimangopanga mwachipange ayi timayenera kutsatira zomwe malamulo amanena monga ifeso oyimira boma pachani timayenera kutsatira zomwe constitution ikunena. So mmene ili constitution panopa malamulo zikuonetsa kuti ifeyo ngati oyimira boma pa mlandu tidakali naye nthawi yokuti tithe kupanga zonse zoyenerera kuti anthu oyimbidwa mlandu tabweretse ku court kuti adzayankhe mlandu. Nde ndondomeko imeneyo panopa idakazikati inayamba Friday Madzulo weekend yonseyi anthu amene amakhala ndi ntchito yopanga zimenezo adakali mkati kuti apatizitse ndondomeko imeneyo ndi oyimbidwa mlandu amene ali panopa akusungidwa mchitokosi cha polisi. Polankhulapo m'mbuyomo mneneri wa bungwe la MRA Stephen Kapoloma wati asanuwa akuyankha milandu itatu koma yonseyo yokhudza kuzembesa misonkho. Malawi Electoral Commission yati ogwira ntchito wake komanso ena amene inawalemba ntchito mongogwirizira pa chisankho chapadera chimene chichitika pa 29 mwezi wa Mawa yapempha kuti azigwira ntchito mwachilungamo mwa ukadaulo komanso molemekeza malamulo. Malawi Electoral Commission yati kuyendetsa chisankho si ntchito yophweka ndipo imafunika ukadaulo ndi kukhwima pa nzeru. Bungweli lati linaphunzirapo pa zolakwika zimene zinachitika pa chisankho cha mchaka cha 2019. Samkalimira aindi zambiri mlipotire. Komishonala wa meki Anthony Nkumbwa anayankhula izi pamwambo umene amatsegulira maphunziro a anthu omwe azagwiritsa ntchito makina oona zakaundula wa voti pa chisankho chachibwereza chomwe chichitike dera lapakati m'boma la Nkhatabe. Nkumbwa anena kuti anthuwa akalakwitsa ndondomeko za chisankho ndiye kuti makomishonala amakhala olakwa popereka chitsanzo cha chigamulo chomwe bwalo lalikulu la milandu linagamula pa chisankho cha 2019. Ntchito imene azipanga anthu amenewa ka ntchito athu a secretariat ka operators ka polling officer amene alemba anopanga ntchito yoti yovomerezeka ndi malamulo. Akalakwisa ndiye kuti commission alakwisa mwenenga ndi Supreme Court. Chifukwa chake tikumayenda kuli konse timapita tagawana commissioners kuti wandise kuti chani kumizi ukoko kumene kuti chisankho antchito amene alembawo agwira ntchito malinga ndi malamulo. Chifukwa akalakwisa ndiye kuti ndife talakwisa. Akomishonala Nkumbwa kenaka apempha anthu kuna kuti akaone mayina awo mkaundula wa mavoti ntchito iyi ikayamba lachitatu, ndipo anaonjezera kuna kuti bungwe loyendetsa chisankho m'dziko muno silipanganso kalembera wa chisankho dera pakati m'boma la Nkhatabe. Bwalo lalikulu la milandu la Supreme lidagamula kuna kuti dera pakati m'boma la Nkhatabe sikudachitike chisankho kamba kuna kuti chisankho chomwe chidachitika mu 2019 chidali ndi zolakwika zina. Pa chisankhochi yemwe adapambana adali yemwe adayimira chipani cha DPP a Simon Vuwa Kaunda. Anthu okwana 6 adapikisana nawo pa chisankhochi, ndipo awiri omwe ndi a Justin Banda a chipani cha UTM ndi a Jole Nyimba a chipani cha Malawi Congress anabwera poyera kuna kuti sapikisana nawonso pa chisankhochi. Malingana ndi kaundula wa bungwe loyendetsa chisankho m'dziko muno dera pakati m'boma la Nkhatabe anthu okwana 17,684 ndi omwe adalembetsa pa chisankho cha 2019, ndipo derali kuli malo okwana 19 omwe anthu akaponyereko voti. Nduna yoona zokopa alendo a Michael Usi yati pali kufunika kwakuti nzika za dziko lino komanso anthu onse akuno ku Africa
azilimbikira kusunga chikhalidwe zimene zili zofunika pa mgwirizano wa maiko osiyanasiyana. Ausi anena izi pamwambo okondwerera maiko amu Africa umene unachitikira mboma la Lilongwe. Matthews Kasanda ayindiripotiri. Pofika pa 23 Mei panali patapita zaka 63 chikhazikitsileni bungwe la mgwirizano wa maiko amu Africa la African Union AU. Ndipo mkuyankhula kwawo ausi anati chikhalidwe cha muno mu Africa kuphatikizapo Malawi chimalimbikitsa wanthu kuti azilimbikira pa ntchito komanso kulemekezana wina ndi mnzake. Apa iwo anapempha anthu muno mu Malawi komanso mu Africa kuti azilimbikira kusunga chikhalidwe ngakhale munthu ataphunzira kwambiri. Ni tsiku loti tiyang'ane kumene tikuchokera, tiyang'ane chikhalidwe chathu. Chifukwa chikhalidwe chathu chimatikumbusa ife kapena chimatiphunzitsa ife kukhala anthu omvera, anthu olimbikira ntchito, komanso izi zikugwirizana kwambiri ndi zimene dziko na president amanena kuti tifuna titukule dziko lathu. Kuti titukule dziko lathu tikhale anthu omvera, tikhale anthu ogwira ntchito molimbika, tisakhale aulesi. Chimene chocho ndi chikhalidwe cha ifeyo. Ndiye nkofunika kuti aliyense akinyamata akuluakulu tikhale anthu akhalidwe kuti zigwirizane ndi kutukula kwa dziko. Ndipo kazembe wa bungwe la AU kuno ku Malawi a David Pierre anati tsikuli ndi lofunikira kwambiri ndipo kuti anthu azitha kugwiritsa ntchito tsikuli pokumbukira ntchito zopambana zomwe bungweli lakhala likugwira. Iwo ati bungweli lagwira ntchito yayikulu kwambiri poonetsetsa kuti maiko amu Africa akukhala mogwirizana. Zochitika zokumbukira mgwirizano wa Africa zinachitikira ku malo achikhalidwe achingalile mu mzinda wa Lilongwe. National AIDS Commission yachenjeza atsogoleri a mipingo komanso asing'anga kuti asiye kuuza wanthu kuti amatha kuchiza matenda a AIDS. Bungweli lati kuchita izi ndi kuphwanya lamulo ndipo aliyense ochita zotere adzampatsa chilango malinga ndi malamulo a dziko lino. Patience Lunda wadza ndi ripotiri. Oona zakapewedwe ka HIV ku bungwe la National AIDS Commission Abetha Sato anati bungweli likulandira malipoti oti anthu ambiri asiya kumwa mankhwala otalikitsa moyo ama ARV atauzidwa kuti asiye ndi alotseri komanso asing'anga. Asato anaonjezera kuti bungweli lauza anthu kuti abwere poyera ngati ali nkuthekera kochiza HIV ndipo umboni wawo uzayetsedwa koma pakanali pano palibe amene wabwera poyera kutero. Lamulo limeneli limakaniza munthu ina aliyense m'Malawi muno kunena kuti wamuchiritsa munthu matenda a AIDS kapena kuti kachilombo ka HIV. Kuchokera mu lamulo limeneli munthu ina aliyense amene wanena kuti wachiritsa munthu matenda a AIDS kapena kachilombo ka HIV amakhala kuti walakwira malamulo a dziko lino ndipo akhoza kumangidwa ndi kukalowetsedwa ku ndende. Bungwe la NAC likugwiranso ntchito ndi bungwe loona za chipembedzo la Malawi Interfaith Alliance kuti aziwitse abusa komanso alotseri kuti azipereka mauthenga oyenera okhuza HIV. Bungweli likuchitanso kafukufuku kuti lidziwe mmene mliri wa COVID-19 wakhuzira anthu amene ali ndi HIV komanso AIDS. Mawu ake oona za HIV/AIDS ku konsolo ya mzinda wa Mzuzu a Augustine Gama anati mliri wa COVID-19 wakhuza kwambiri anthu amene anasiya kumwa mankhwala otalikitsa moyo ama ARV. Ndi nkhawa kuti mwina tizinena kuti si HIV kutsika koma peza kuti yamba kukweraso. Ndikukumbukira kuti maripoti apa dziko la Malawi amaonesa kuti kutsika kwa anthu otenga HIV pachaka kukuyenda pang'ono kwambiri. Bungwe la National AIDS Commission limapereka utsogoleri pa nkhani ya matenda a HIV komanso AIDS mdziko muno. Mukuona nkhani kuchokera kuno ku wireless ya Kanema ya Times. Tikati kupitiriza kupatsani nkhani izi posachedwa apa musatalikire.
Sompenya amalawi watukula Malawi 2063 akale wozimira pae ufika 2063 akale wokomera aliyense achinyamata tigwirane manja tukula Malawi achinyamata tikale patsogolo tukula Malawi Malawi wozimira pae Malawi wokomera aliyense Malawi 2063 kusintha dziko lathu mokomera aliyense. Bliss Body Lotion is well refined to give your skin full hydration, leaving you feeling fresh throughout the day. Bliss Body Lotion is a top-range body lotion which contains natural extracts and is found in 3 flavors at a very reasonable price. Bliss Lotion Aloe Vera, Bliss Lotion Instant Hydration, Bliss Lotion for Men. Get yourself Bliss Body Lotion today in all leading stores across the country. Takulandirani mene tikupitiriza kukupatsirani nkhanizi. Wachiwiri kwa nduna za maphunziro amadalitso Kambauwa wati boma lili ndi malingaliro ofuna kuyambitsa maphunziro a diploma a aphunzitsi a skulu za primary monga njira imodzi yopititsira patsogolo maphunziro mdziko muno. Wachiwiri kwa ndunayu wanena izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo wokhazikitsa ntchito yoyambitsa maphunzirowa pa sukulu ya ukachenjede ya Emmanuel imene ndi ya mpingo wa Evangelical Association of Malawi. Akambauwa ati zimene sukulu ya ukachenjedeyi yachita ndizofunika potukula maphunziro mdziko muno. Kukhulupirira kuyamba pereka madiploma kwa aziphunzitsi athu amene amaphunzitsa ku primary school kuthandizira kupititsa mtsogolo quality ya maphunziro. Ndinganene kuti maphunziro abwino kuposa mwina amene zilili pano. Tikudziwa kuti maphunzironso mu dziko muno alowa pansi, koma ndikukhulupirira kwambiri kuti diploma imene itithandizira kuti kakwezenso maphunziro makamaka ma primary schools kumene kumayambira school ana kumene kumayambira usati kunena kuyambira ku Nkombaphala koma tikunena kachoka ku Nkombaphala kupita ku primary school. Wapampando wa konsolo ya sukulu ya ukachenjedeyi Mbusa Davidson Chifungo wati padakali pano ophunzira oposa 100 ayambapo kale maphunzirowa. Tinene kuti zaka 18 zapitazi tidayamba ngati Evangelical Association of Malawi Emmanuel Teachers Training College. That's what imene tidayamba imeneyo. Koma tsopano pano tazindikira kuti maphunziro akupita pamwamba ndipo boma lolimbikitsa kuti maphunziro apite pamwamba kwambiri. Koma timaona kuti sitingangoyamba kukweza maphunziro pa university kokha tenophunzitsa aphunzitsi aku primary amene ali ndi diploma. Maphunziro amafunika amati mmene mpoyamba. So pansi poyamba ma school ya mkaka komanso primary tifunitsitsa kuti tikhale ndi aphunzitsi ama diploma. Ndeta choka ku TTC yopanga ma certificate kufika pa high education pamene zipereka ma diploma pa aphunzitsi amene akaphunzitsa ku primary school. Bungwe la Save the Children mogwirizana ndi bungwe la UNICEF akuthandiza boma ndi katundu wa ndalama zokwana 10.8 million kwacha amene amupereke kwa ana ovutika amene abwerera m'makwawo kuchokera m'malo osungirako ana. Thomas Kachere ali ndi zambiri. Mlangizi wamkulu pa nkhani za chitetezo ndi ufulu wa ana ku bungwe la Save the Children athandizo lathu kadzamira ati wina mwa katunduyo ndi zida zozitetezera ku nthenda ya COVID-19 kwa anthu ogwira ntchito ku nthambi zosamalira ana. Katundu ameneyo ndi mbali ya project
imene tikupanga yothandiza ana amene akuchoka mu malo aja amasunga timati ma child care institutions kubwerera mmakwawo, koma pamakhala ndondomeko imene matsatidwa powasamutsa anawa kubwerera mmakwawo yoti tithandizire kuti ana aja asapwetekeke kapena asakumane ndi zokhoma zambiri. m'malo mwa boma, mkulu wa ofisi yoona za chisamaliro cha anthu m'boma la Blantyre a Stefano Joseph ayamikira bungwe la Save the Children komanso UNICEF kamba kathandizolo. Ndi thandizo lofunikira kwambiri labwera magawo awiri. Gawo loyamba ndi kuthandizira anthu athu amene amagwira ntchito ndi ana ndi anthu osiyanasiyana kulima maski ndi zina zimene ziwathandizire ma frontline social workers. Chachiwiri ndi thandizo limene likupita kwa ana limene tikuthandiza mu project imene tachita target ana over 157 amene amachitika chifukwa cha kukangalika kufulumiza chifukwa cha nkhani ya COVID tiwatsatire, ndipo ndinokondwa kuti mastepe amenewo ndithu atsatidwa. Andi thandizo likubwerali makamaka ma blanket, sugar, ufa zimene zimabwera ngati timati post placement support. Wina mwa katunduyo ndi ufa, sugar, mafuta ophikira, mchere, sopo, mablanketi ndi zina. Katunduyo ndi wa maboma a Blantyre ndi Lilongwe ndipo waperekedwa kudzera ku ofesi yoona za chisamaliro cha anthu m'boma la Blantyre. Bungwe la Save the Children likugwira ntchito ya miyezi 6 yomwe ndi ya ndalama zoposa 71 million kwacha. Gawo loyamba la ntchito yomanga nyumba ya maofesi a bungwe la Malawi Law Society yatha. Ntchito yambayi imakhudza kulambula pamalo, kumanga mpanda komanso nyumba ya alonda. Zambiri mulipotira Justin Mkweu. Poyankhula pamene ogwira ntchito ya amayipereka ku bungweli, mtsogoleri wa MLS Patrick Mpaka anali wokondwa ndi mmene ntchitoyi ikuyendera. Mpaka analonjezera kuti apitiriza ndi ntchito zina mwa msanga kuti ntchitoyi ithe mu nthawi yake. Zikuonesa kuti nthu azipasa challenge kuti tipite chisogolo chifukwa sitingamabwere kupano kumazakhala mu mpanda muno. Tikuyenera pawere ma building eniyo ndiye tazipasa ndithu ntchito kuti tithamange tifikepo kuti maofesi athu amene tikufunawo ayambikepo. Mkulu wa kampani ya Win Construction amene amagwira ntchitoyi a Win Witika anati ndizosangalatsa kuti bungweli likuthandiza pa chitukuko cha zomangamanga. Amene ndinamba kuti Malawi Law Society afuna kumanga maofisi mkati mwa mzinda wa Blantyre. Sandikondweretsa kwambiri kuti pinati iyi ndi chikhalire chiyambi kuti chifukwa chani dzikoli tingopereka zinthu zofunikira kwa anthu akunja kukhaokha amake kupanda property. Lero atatirandi tikali kanthu ngati ndeti kamaona Malawi akugwirizana limodzi kuti tipange chakuti zikutipatsa chidwi kuti aya maganizo amene atapitirira kuchitika mwina dzikoli kapena ka half of the infrastructures kenaka azakhala kanthu akunja kenaka ka imefano wake. Ntchitoyi ikazatha nyumbayi izakhala ndi maofesi a MLS, malo owerengerako mabuku komanso malo ogona ophunzira mwa zina. Gulu la achinyamata achipembedzo cha Chisilamu mu mzinda wa Lilongwe lapereka njinga zoyendera anthu odwala zokwana 23 ku zipatala za Kamuzu komanso Bwaira. Taonga Sabola ali ndi zambiri mulipotiri. Polankhula pa chipatala cha Kamuzu pamene amapereka njingazi, mmodzi mwa akuluakulu a gulu la Lilongwe Muslim Youth Charity Ataha Ugra anati gulu lawo ladzipereka kugwira ntchito ndi boma popititsa patsogolo ntchito za umoyo m'dziko muno. Ife timayenera kuti tizipasira, tizithandizana. Ndiye timaona kuti anthu mabungwe ndiponso aboma akuvutika, ndiye tati tiyeni tikathandizane tithandize anzathu. Ndiye pamene paja tinasonkhana tinagula ma wheelchair 65 amene tinapasira ku Salima District Hospital, ku Dedza District Hospital, ku Bwaira District Hospital, ku airport apa. Ndiponso tili ndi program yoyenda ku Mchinji District Hospital, Kasungu District Hospital. Ndiye tipitirizabe zamenezi. Ndipo mmodzi mwa ogwira ntchito pa chipatala cha Kamuzu a Joyce Beamu anathokoza bungwe la Lilongwe Muslim Youth Charity chifukwa ya thandizoli. Tithandiza kuti mapeshenti athe kuyenda bwino kuchokera ku ma department osiyanasiyana pamene munaena matengedwa kupita ku wodi ena timathaso kuisa achiro kupita kukajambulisa. So mphaso imene ndi chinthu cha mtengo wapatali kuti yabwera mu chipatala imene tithandize mayendedwe a odwala athu.
chipatala cha Kamuzu chimathandiza odwala ochokera m'maboma osiyanasiyana mchigawo chapakati komanso chigawo chakumpoto. Posangalalira moyo wa mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Hastings Kamuzu Banda achinyamata amagulu osiyanasiyana amchipani cha Malawi Congress anayendera ndi kukapereka katundu osiyanasiyana ku chipatala chaching'ono cha Mfera mboma la Chikwawa. Polankhulapo popereka katunduyu Abize Lupanga amene ali ofalitsa nkhani wa achinyamatawa mchigawo chakumwera anati apereka katunduyu popitiriza khalidwe limene ngwazi inawaphunzitsa poyendera ndi kuthandiza anthu mwezi wa Meyi umene ngwaziyo inabadwa. Loreni Mpasa walemba ripoti limene waverenga Elvis Hoahoa. Posangalira moyo wa mtsogoleri woyamba wa dziko lino ngwazi Kamuzu Banda, magulu osiyanasiyana achinyamata achipani cha Malawi Congress MCV anayendera ndi kupereka katundu monga mabulangete komanso zakudya ku chipatala chaching'ono cha Mfera m'mudzi mwa Chinkole mboma la Chikwawa. Ofalitsa nkhani wa achinyamata ku chigawo chakumwera Abize Lupanga anati popitirira kukumbukira moyo wa Kamuzu, achinyamatawa anaganiza zoyendera komanso kugawana ndi anthu akumadera akumidzi monga mmene ngwazi ankachitira. Monga President Dr. Lazarus Chakwera akumatiphunzitsa achinyamata nthawi ndi nthawi, akutiuza kuti tizikhala anthu amene dziko likhoza kupindula nawo. Ndi chifukwa chake tinaona kuti kubwera kuno kudzatumikira anzathu pofuna kutsatira ngodya imodzi yoti titulukike pamodzi mu high five, tinaona kuti ndi chinthu chofunikira kwambiri ngati achinyamata. Polandira mphatsozi m'malo mwa chipatalachi, mkulu wa ntchito za umoyo ku Chikwawa Awamaka Msobole athokoza magulu achinyamata chifukwa cha thandizoli. Talandira katundu osiyanasiyana, mabulangeti komanso magroceries, pali sopo komanso ndiwo zimene talandira kuchokera kwa achinyamata achipani cha MCP. So chipatala chinochi cha Mfera chimathandiza anthu pafupifupi 12,000. So anthu amene wawa makamaka akabwera kunoko matenda ambiri amene amapezeka amakhala malungo, chibayo, kusegula m'mimba, komanso matenda ena amene amakhala akulu amene mapeshenti amatumizidwa chipatala chachikulu chakuboma. Chipatala chinochi pali mavuto angapo amene tikukumana nawo, so ena mwa iwo ndi kuchepa kwa mankhwala komanso zipangizo zina zogwirira ntchito, komanso kupanga maintain zinthu zapa chipatala panopa. Mfumu ya Ndodo Chimkole athokozanso achinyamatawa chifukwa cha thandizoli. Timaonga losekerera lwa chimwemwe chifukwa ndiponso pokonesa katundu amene abwerayi kuyikwa unamati kuti ndikotentha wakabwera mabulangete oti chiyambire pa chipatala nsembe abwera pabwera mphatso zokuti ana azimayi ombekezera landire zafika, mphatso zimene zichambire chipatala chimene chisafikepo. Koma chifukwa cha tsiku la lero malinga ndi kusintha kwa zinthu ndi osangalala kwambiri. Chaka chilichonse pa 14 Meyi dziko lino limakumbukira komanso kusangalala moyo wa Kamuzu amene anali tate wa fuko la Malawi. Nkhani zathu nzomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Akunyumba ya boma ati mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera safotokozera Malawi zimene zili mu ripoti lokhudza kukonza kagwiridwe ka ntchito mboma. Malawi Electoral Commission yapempha ogwira ntchito ake kuti azigwira ntchito mwachilungamo, ndipo bwalo la milandu mu mzinda wa Blantyre mawa lino ligamula ngati kuli koyenera kuti litulutse akuluakulu asanu a kampani ya mapeto pa belo kapena ayi. Kumbukirani kuti mukhoza kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina a internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi komanso pa Twitter @Times360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi khalani motalikirana ndi anzanu komanso valani masiki nthawi zonse kuti mudziteteze komanso muteteze anzanu ku COVID. Munayi ndine Ronald Mpaso ndikufunirani madzulo opambana. Watermelon Training Second Session.